Khoroksa sikla soksukya bwrwino romphrewi romjakha thamchi umorni chwla. Patimung Udaipur bwkhasteni Bagma amchaio. O patimungno twi romphrejaknai bwrwini nukhungni bororok sangrong salni phungo Udaipur RK Pura Women thanao Kanti Raini mungwi mamla khlaikha. Police rok cherwi naimani yagulo Kanti Rai romjakha tei bono satokmung rwnani bagwi Bharatni satokmung 376/506 IPC tei 4 of POCSO Act A 56/2022 namani bisingtwi mamla khlaijakha. O patimungno cherwi nainai Officer Sub Inspector Purnima Das sakha, romphrenaino khwna Udaipur Dorbar nogo twlangjaknai hinwi. Khwnai naidi bo tamo sakha bini khuktwino. আজ বাগমা এলাকা থেকে একটা নাবালিকা ধর্ষণের অভিযোগ আসে। আমাদের এখানে কেস রেজিস্টার হয়, case number 56/22, under section 376, 506 IPC, 4 of POCSO Act. যে নাবালিকা মেয়েটিকে ধর্ষণ করা হয়েছে, তার বয়স কত? 13 বছর। 13 বছর। যিনি করেছে, উনি কি আত্মীয় এমন কোনো কিছু? রিলেটিভ। রিলেটিভ। আর আগামীকালকে কি তাকে কোর্টে তোলা হবে? হ্যাঁ, আগামীকাল কোর্টে।